Ndio ndio ora. Gisara gakorera mandazi mwae. Nandi na mandazi. Ango the yenge ndio kiawe shida. Gisara gakorera mandazi yako bosoro did not provide. Ona responsibility ya basacha na eri. Mwenye musacha tora provide nyumba, possibility ya nape musubati ko twara genda kwa bagani. Abero tanya na provide. Provide wa sare ki. So tuma ngidola nyawo ya bantawa. I think monomona basacha mwe te tuone nyumba mutu bwenka. Musacha na ero mutu bwenka. Ande kero musacha chokete bia. Nyumba chokinga. Nyumba nando mukungwa okuba nando gusika. Kero bwe chokete. Ikintu kendo tuko batenga musacha abo muntu ogwaka matiritiri lakini kebange tatalia matiritiri atari ko rukende nyumba te. Bano. Ko bange ko nyumba kero gwachire skali to gungwara osalia chimeza abana bakurara njaranga. Kare kanene ke familia re kurukabuya sika no gungwara gozo no babno lakini korunka kare mesete abana muntu taba pekende sky no muntu mungaini no tati school. No ikiwa therene ken nje mbali balire ngo mwaka 2020 go wetu mube mwaka oyo munye musensi yo mwaka oyo munye I'm thinking bizo muraya tiga bantu betu kegara no je serikali yakandenga tekabwati pesa bono to madeni abera mange are more than 3 times che budget to tumeka ya serikali so a minute ngabantu bonega to went go think within the box torenge risk kake osacha mo risk kalia ni ntu abanya to gire risk ka e family kende yonse gese koba go se matanga kwanyora go se neke ni kwanyora utambe the ball starts ge go stop wasole so nende kunyalikana kora nyara gweto masenjereria nkogo ate etume nande go kunyara go kwaro sirikende to basa kubeka yons no to kire ko mna tunyare sakura ta bangoroziu lakini bangoroziu make sure ngango gachore kende in case of an emergency ya to kan o mna corona ikuru muthinyo ga to murai onye muntu bali bataro setikende to bali dia nkong ono sai bakuriania maino nande katoko na gweto maiga ngora ense nensensi na mwanya bantu toko menya buya ebieka garora ebieka ko twara bantu bamiba abantu ngo twara bali mechanda ko muntu musacha gwakire simyo bataina yabere bobe ntomereri go manya mbobe go nande twakonya na ikoro mwanya bantu ukatokanya irabe ugosa birelibu lakini ilikuwa kugosa ba gatakairere ebisabi tare na nimbuate ya yo mata muntu musacha kare direga gota bina ntomere makubamba apo 500 o manyo muntu yo serious ya konya igento kendo to gota ona konya igento kana ngoteba tiga twakonya nande twakirana simi kwa manyo muntu abasacha bintu bakwitira ne business ikiwa ere kene abasacha mbali to bwa murai era go chakwa kerekera gwa to bokong ata tipo kongo mure ele bogete so rera muna bikianga tabire akesimi akira abantu chisimi kwa manyana na kero munda bwate shida mbwango kumanyanga bikiangira onde nakabwate likuba tikangenda musiume ngaro monta bwate depression nyomba bakangwe ngenta alipi at that time umatona lyo monta cha koerengere bon nimbwate no ina basani montana go ngakira simi ora no life ya ire useless so umwako no bumube lakini next year kabogo chikoki tikatuweba wakiro murai ngo kibori nyo wikire bona amnurega umunguru ngo twanjira ubokiete na ande nyasaye no mwegeno I believe nga uchikosiega bintu mbiri uchikotikara mnabere bisu maili eken uchikosiega mbiri uchikotikara ande tikatuwe tome kabisa toliye besa ne bana enkongu gekora saya sekire no Kenya serikali nyenete bwati besa na ante bwati njira yonsira konya mu ono ni ntutora tema tupambane to ekonya ona sinja corona ya chiri ntokulira corona ayo tokora bune opportunity to sone chimaskiton karibu yani ase kere pandemic to erosia ka opportunity bas ono ekora do weita njigene giona kwa no kirao ndo gona te abana baminto nyasaye na tuanjite nando konyo kubwata amaguru kabire na amaguru abire na maiso yani onye kere makire tauni alike gwetuma ya kora ya sone biko to mora ndo chengora bana tukabira tuka kwa nyango muntu na rogwate elora tia sana somete ekera magete kire tauni ke gusone ikure ndike gusone ebia tonsabwe igachite pakani osone ngora pako igura ka kwende ka ebona ali geta abantu bagusona umuntu igabwate chi apartment ye town ekerema lakini bono kwa makanyango musacha no ali tata mugima
Ngata mo kabiri. ngana era gotenga viki yang na okora gintu kibe gotera gichinkondi Niki kenyara tentigere kende. Tigere mia yo. ko tige mioka Anda kama mia yo ake bitime onyo moto ne. so ende amono gintu kyo mali njenda tebe family nere namba yamo in everything you do family nere gocha namba yamo yani umuntu naruria kero bono kero umuntu aerire gusura ire getanda ari kwarwarire ege umuntu bie kugochikotigara naye no muntu gwe family yao so make sure koko kora kende gyonsi family oye kaiga gende gente getangani aba bande bono bama ko na gocha mna basana ni because ekero kire gento kiaere go sabantu bari kwari ko boranya machoma yaerire umuntu gochikotigara ko ari ense mwase getanda kia uraira ari ni family yao so take care anya sai na banjete Tusabira nekera lituko andika to chiko twale Christmas yeke. Tusabena oko moina ni egento kerekebe efisi no madara kingo de jitorange cherne de moina likega mbaro mugaka ore chigali chire paranga chingana abasa jambale ngaba gore chigali umwako yo litokore abantu mwagora chigali so next year naintu tikatweto me twakugwaka angode ntunkolera toraiga abasa jabande bonega chi makorokora chire para na mange so ntogo tebanga ntwerere mondo let's just try to invest amona abasa itwanchane mono I believe nga esa ga twanchite ntuningo panga go tebanga nkwanga torabami toto ite ndokora mo atukorera abu nyasaye natwanchete tusabira nama ya butambe umwaka uri wocha tusabe obo mwaka murunge amina njengo deba tumera negora ali Yesu tumera negoro yani igora tutire igora bono nsa 2020 ngatoro getinchera toko chia sansa bono next year ndokumera negora jamono sana igora no tokoba nsa nto ndomanda koba neke sana kinsa mako wewe dengo na gene kyo mwali kio